Sisimiuni tusagassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera kingulleq pinaveersaartitsisut meeqqat atuarfiini pinaveersaartitsinerup tamakkiisumik eqqunneqarnissaa ujartorpaat. Qulequtaq taanna sammeqqilaassavarput. Meeqqat atuarfiini pinaveersaartitsineq maannakkut qanoq ingerlanneqartarnersoq paasiniaaffigatsigu. Pinaveersaartitsinermik ingerlataqarpugut annertuumik. Pinaveersaartitsineq annertulaartukasimmik ilaasarpoq. Taama oqarput maani Nalunnguarfiup Atuarfiani sulisut pisortaq Rikke Grønvold aamma akullerni ilinniartitsisoq Paarnaq Olsen. Atuarfimmilu pinaveersaartitsiniarneq ukioq naallugu assigiinngitsutigut atuartitsissutigineqartarpoq. Inuttut ineriartornermi anguniagassanut ilaavoq. Annertuumik ilaavoq, aamma taava atuartitsineq assigiinngitsunik aamma qujanartumik ilaasarpoq, soorlu kalaallit atuartitsissutit ilaasarpoq. Pinngortitalerinermi atuartitsissutit ilaasarput aamma. Meerarpassuit oqaloqatigisarput allaat angajoqqaat ilanngullugit. Immaqa atortussarpassuarnillu peqaratta aamma naammattumik ingerlallugu uanga isumaqarpunga. Ukiumut pilersaarusiortarami pilersaarutaatigut takusinnaavaat aamma tamakku pinaveersaartitsinerit ingerlanneqartut. Akillugit. Meeqqallu ussernartorsiorsinnaasarmata atuarfimmi tamanna aamma sillimaffigineqartarpoq. Pinartunik soorlu illoqarfimmi naamaartoqartalersimasut tusaraangatsigu aamma eqqumaffigisarpugut klassini pineqartunik ukioqatigiiaanni aamma samminiartarlutigit tamakku. Pujortartarnermut tunngasunik aamma ukiuni kingullerni meeqqat pujortartartut amerliartortut paasigatsigit aamma taakkununnga sammisaqartitsivugut. Ukiukittut tassami inatsiseqarmat inatsit malillugu aamma sulisussaagatta. Qanoq oqaaseriarlugu. Nukarliikkarnani anillakkussaq takusinnaavasi qamani aamma pinaveersaartitsinermut atatillugu aamma suliaqartaarlutik ingerlanikuupput. Puaat peqqissut, puaat peqqinngitsut soorlu tamakkuninnga ukioq naallugu ingerlaavarput taakkua pinaveersaartitsinerit, taamaattumik suleqateriniarunitigut aamma ersarinnerusumik suleqatigisinnaavagut. Paarnaq Olsen ilinniartitsinermini piffissaq naammattoq pinaveersaartitsinermut atortarsoraa, aammali atuartut ilinniartitsisuunnaanngitsumiit pinaveersaartitsineq pillugu ilinniartinneqarnissaat pingaartutut isigaa. Pitsaasorujussuussaaq allaminngaanniit takkuttunik pinaveersaartitsinermut tunngasunik paasisitsiniaallutillu sammisaqartitsisinnaagaluarunik. Taanna isumaqarpunga atuartunut aamma iluassasoq inuk allat takkulluni atuartitsilaarluni qulequtaq aalajangersimasoq pillugu. Aasami atuanngiffeqareernermi atualeqqinnissamut pilersaarut siumut suliarineqareertarpoq, tassa juunip 15-iutinnagu piareerneqareertarami. Nalunnguarfiullu Atuarfiani pisortap pinaveersaartitsisut aggustimiit aallartittumik pilersaarummut ilanngukkusukkunik periarfissaqartut oqaatigaa. Massakkut piareerivippugut. Tassa pinaveersaartitsisut ilanngukkusukkuni periarfissaqarput. Qappik. Pitsaaliuinermi suliaqartuniaginnassaagut. Sinerissami pitsaaliuinermi suliaqartut pikkorissartinneqarnerusarnissartik naapikulanerusarnissartillu kissaatigaat. Pinaveersaartitsinermimi suliassat oqimaassinnaasarput, sakkussallu annertunerusut pitsaaliuisuniit ujartorneqarput. Pitsaaliuinermi siunnersortip qitiusumik suliassaraa inuiaqatigiinni sukumiisumik qaammarsaanissaq paasititsiniaanissarlu. Tassani eqimattat arlaqarput, soorlu meeqqat, inuusuttut ilaqutariillu sullinneqartaramik. Suliassarlu taanna pitsaasumik kivinneqassappat pitsaaliuinermi suliaqartut sakkussanik annertunerusunik amigaateqarput. Suliniuteqassagutta sakkussagut ilaatigut killeqarsinnaasarput, ilaanni nammineq suliarisariaqarpugut. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq sinerissaminngaanniit tamatta sakkussatsinnik pissarsissagutta periarfissaginnerusariaqartugut pikkorissarfissanik taavalu aamma ilinniartinneqarnissamik. Sumiiffinnilu assigiinngitsuni pitsaaliuinermi sulialinni tamanna taperserneqarpoq. Tunngaviatigut uanga taanna tapersersortorujussuuara, pisariaqartittorujussuuarput. Immaqaluunniit oqaannaraanni suliassat ima annertutigaat, ukiumut naapittarnerulluunniit annikiinangajallutik pikkorissarsinnaanerit annikiinakujupput, pissutsit ukiuni kingullerni suliarineqartartut pinaveersaartitsinermik taaguusikkanik suliniutit eqqarsaatigitillugit, suliniutissat taakkuujuartillugit kisiannili piginnaasat aamma uninngaannartutut itsillugit, malinnaaniarneq aammalu nutarteriniarneq pissutsinik ajornakusoorsiartorpoq, pissutsit sakkortusiartuaartillugit. Isumaqatigivara, uanga aamma isumaqarpunga ukiumut ataasiarlutalu nuna tamakkerlugu naapittarsinnaasugut uku peqqutigalugit ila. Suliagut ataasiinnaanngillat, siammasittorujussuarnik suliaqarpugut. Suliagut aallaavigalugit pikkorissartarnissaq aamma pisariaqartinneqartarpoq. Ataasiinnaanngitsumik suliaqartaratta. Sinerissami pitsaaliuinermi suliallit ukioq allortarlugu naapeqatigiittarput. Siusinnerusukkut ataatsimoortarneq ukiut tamaasa pisarnikuuvoq, tamannalu utertinneqarusuppoq. Kingulleq naapinnitsinni aatsaat aappaagu naapeqqittussaavugut, taamaammat piffissarujussuuvoq uagutsinnut. Taava pisariaqartitagut uku pingaarutilerujussuupput suliniuteqarnissatsinnut, qaammarsaarinissatsinnut, taavalu pineqartut assigiinngitsorujussuusarput meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu, taava naleqqussartartussaavugut taakkua. Taamaammat taamatut suliniaraanni assigiinngitsorujussuusinnaasarami qulequttat, naleqqussartarnissaat aamma taakkua pingaaruteqaramik. Isumaqatigineqarporlu sinerissami ajornartorsiutit assigiinngiissitaartut sammineranni allaniit isumassarsiorneq aamma pingaaruteqartutut isigineqarmat. Annertunerpaamik ajornartorsiuteqarfiunerusuni illoqarfinni allani ajornartorsiuteqaleriartuaarfiusunut agguaqatigiillugit, taakku avitseqatigiiffigisinnaagaluaratsigit, imaanngimmat ajornartorsiut ataaseq tamarsuarmik nunatta sinerianni atuuttuusoq, kisianni immikkoortitaarlutik annerusimallugit minnerusimallugit atuuffeqartarami. Ukiut tamaasa naapittarnermi una aamma pitsaaqutigisinnaavat, ilisimasagut taavalu sakkussagut amerlanerulersinnaammata naapittarnitsigut ukiumut ataasiarlugu. Toorannguaq Eriksen Qaasuitsullu Kommuniani pitsaaliuinermi suleqatini peqatigalugit naapeqatigiillattaasarput, tamannalu 2014-imi kingullermik pivoq. Iluaqutaasartorujuuvoq, ilisimasatsinnik avitseqatigiittarpugut, una Ilulissani naapittussaavugut massakkut. Aamma eqqaalaassuara qaammatit tamaasa Qaasuitsup Kommuniani pitsaaliuinermi siunnersortit telefonmødertarpugut, qaammatit tamaasa eqqartueqatigiittarpugut. Soorlu qaammammi pitsaaliuinermi siunnersortit illoqarfigisatsinni sulerivugut. Taamaasilluta aamma tassani avitseqatigiissinnaanerput atorluarsinnaallugu. Pikkorissarfigineqarsinnaasullu pingaarutillit arlaqarput, pitsaaliuinermilu siunnersortit assersuutissaqarput. Atortussagut ilaanni tikissinnaasarput, soorunami paasissutissaanik peqartarpoq, kisianni qanoq siammarternissaa taavalu qanoq atornissaa. Nammineq misilittagaqarluarsimanngikkaanni ilaanni killeqarsinnaasarput atornissaa. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq uagutsinnut suliniutitsinnut naleqquttumik nujorarneqarnissaq pikkorissartinneqartarnissarlu. Ukiuni kingullerni meeqqat ima nukangatigilersimapput imaluunniit tarnikkut ima nakuitsigilersimapput, ajuallajassuseq imalu tunniutiinnajassuseq takussaaleraluttuinnarluni aammalu pissusilersuutit sakkortusiartortut peqqinnermut imaluunniit aamma inuunerannermut attuumassuteqanngitsut. Taamaammat pikkorissarsinnaanermut takorloortagara ataaseq piukkuttuartaraluarpara tassalu tatitussuseqalersitsiniaaneq imaappoq tarnikkut eqqarsartaartikkullu sunut unammilligassanut nakuussuseqalersinnaaneq. Meeqqat pikkorissusaanni imaluunniit pikkorinnerulernissaanni siunertalinnik oqaatsinik pissusilersuutinillu malinneqarsinnaasunik ileqqulersuteqarutta meeqqat silassoreqigamik taakku isiginerulissavaat. Milluortuarnitsigut meeqqat qularnanngilluinnartumik pissusilersuutaasigut ikiortarpagut oqaluttalerlutalu inersimasutut ullumikkut meerartagut sakkortusigaluttuinnarput. Kikkumiuku ilitsersuisut tassa taakkunnani. Taamaattumik tatitussuserluni aallaavigutsigu tassani immitsinnut takusinnaanngussaagut ileqqulersuutigut allanngortinnissaanut ilitsersorneqarsinnaanngussagaluarluta. Pinaveersaartitsisarnerlu illoqarfinni kisimi ingerlanneqartartussaanngitsoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Nunaqarfittagut aamma taakkua aamma sukumiisumik sammineqartartussaapput, pisariaqartitsipput aamma sammineqartarnissaminnik tikinneqarlutik paasititsiniaavigineqartarnissaminnik. Taamaammat pitsaasumik tunuliaqutaqarluni sakkussaqarluni siammarterisinnaaneq taanna pingaarutilerujussuuvoq taamatut atorfimmi inissisimaniaraanni. Taavalu aamma una pingaaruteqarami uagut inunnut ataasiakkaanut sullisseqqusaanngilagut. Taavalu siammasissumik inuiaqatigiinnut paasititsiniaaneq ingerlanneqartussaapput. Kriminalforsorgimut kalaaliinnaapagut. Naapikulanerusarnissaq pikkorissartarnerillu amerlanerit saniatigut pitsaaliuinermi siunnersortit atorfimmi taaguutaat ullutsinnut aamma tulluarunnarsimasutut isigaat. Uanga eqqarsartarpunga pitsaaliuineq atuutileqqaarami tunngaviusoq imminut toquttarnermut taavalu naammaartarnermut pitsaaliuinissamut atorfik pilersinneqartoq. Kisianni ullutsinni eqqarsartaaseq nutarteriartuaartillugu, suliniutillu siammarteriartuaartillugu uagut suliarput tassaavoq qaammarsaasuuneq aammali suliniutissanik siammarterisuuneq. Taamaammat peqqinnermut inuunerulernissamullu qaammarsaallutalu siammarterisarpugut, pinaveersaartitsisuuneq imaattorniarlugu, qaammarsaassutiginniarlugu, taamaammat suliat taakkuugaluarput inuunerulernissamut, peqqinnerulernissamullu siammarterillutik qaammarsaasut. Tassunga atatillugu oqaaseqartitsiniarsimagaluarpugut iluatsinngitsumik. Knud Rasmussenip Højskoliata Nunavumiullu Højskoliata peqqusileriviup ilinniartoqarnikkut sulisoqarnikkullu paarlaasseqatigiittarnertik pisarinnerulersinniarlugu nutaamik isumaqatigiissuteqarput. Nunavummi nunattalu akornanni angalaniarneq suli pisariuallaarujussuarpoq. Taanna isumagillugu isumanarpalaartoq. Soorlu taanna atoqqaviugut immisu. Nunavummi ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Paul Quassa siuttoralugu Nunavummi ilinniarfinni assigiinngitsuni atorfillit Knud Rasmussenip Højskoliani ilinniartunik sulisunillu maajip qiteqqutilernerani naapeqateqarput. Uanilu issiaqatigiinnerminni tikeraat Nunavumut tunngasunik paasissutissiipput. Nunavummiut tikeraarneranni Sisimiuni Højskolip Nunavumilu peqqusileriviup, tassa Akilinermiut Højskoliata, akornanni paarlaasseqatigiittarnissamik isumaqatigiissutaasimasoq nutaamik atsioqatigiissutigineqarpoq. Isumaqatigiissut taanna ukiuni siuliini nunatsinni naalakkersuisuusimasut suliaannut ilaasimavoq. Taassuma pingaarnertut imarivai tassa højskolimi ilinniartut, taakanilu ilinniartut, taavalu aamma sulisut, paarlaasseqatigiinnissamik suliniuteqassasugut piviusunngortitsiniassasugullu. Nunatsinni Nunavumilu naalakkersuisutigoortumik isumaqatigiissut suliaasimagaluartoq ilinniartunik paarlaasseqatigiissitsiniartarneq ajornaatsuinnaasimanngilaq. Assorujorujussuaq allaffissornikkut suliaavoq. Taamaammat ukua Nunavormiullu aamma ataatsimeeqatigiinnitsinni siulersuisut maani aamma ataatsimeeqatigiinnerminni eqqaavaat, tassa siullertut taanna aporfissat misissortariaqarigut. Aporfissarpaaloqartarsimavorlu. Nadine Ananiliaq Chrislitz januaarimiit maaji ilanngullugu Sisimiuni Højskolemiippoq. Naak siusinnerusukkulli nunatsinnut højskoleriarsimasinnaagaluarluni. Sivisungaatsiartumik aamma sulissutiginikuuai. Pilersaarutiginikuugaluaramiuk aggustimili siorna ilinniartunngornissani. Tamakkua assigiinngitsut aporfeerarpassuit pillugit kinguartittariaqarnikuugamiuk januaarimi. Taamaammat pinngitsoornata uagullu Nunavormiullu annertulaartumik immaqa suliassaqarpugut, oqinnerusumik piviusunngortinneqassappata. Akilinermiit nunatsinnukarnissamut imaluunniit paarlattuanik pisariusarneranut pissutaasut ilagaat paasissutissat pisortanut tunniunneqartussat. Immersugassarpassuit akuersissutillu allaffissornermik malitseqartorujussuusartut aqqusaarneqaqqaartarsimapput. Qallunaat Nunaanni imaattoq Canadarmiut aallartitaqarfiannut taavalu aamma Canadami qallunaat aallartitaqarfiannut tamakkua iluarseqqaartariaqarsimapput nassiussorlugillu. Aammalu nunatsinni politiit qullersaqarfiat Nuummiittoq. Taamatut aamma atassuteqarfigisarsimavarput taavalu tamaani aamma politeeqarfik Sisimiuni. Soorlu tamakkua assorujussuaq pisarissersuutaasut paasivarput. Angalanerli aamma pisariitsuinnaanngilaq. Nunavummi Iqalunniit nunatsinni kitaanut timmisartumik toqqaannarlugu ingerlagaanni sivisoorujussuanngikkaluartoq. Akilinermiit nunatsinnut toqqaannartumik timmisartuussisoqartannginnera pissutigalugu Islandi imaluunniit Europa aqqusaaqqaarlugu angalasoqartariaqartarpoq. Toqqaannarunik qanitsigisoq, qanikkaluartigisoq. Massakkut iluatsitsigut taanna ilinniartuuterput. Ukua ataatsimiigiartut maanga toqqaannartumik utilerami ilaaffigisinnaagamik. Nadine timmisartuaqqamut ilaalluni angerlarami Sisimiuniit Nunavumut toqqaannarsinnaagami iluatsitsivoq. Iluatsitsisimanngikkaluarunili angerlamut aqqut sivisunaartussaagaluarpaa. Taannarpiaq assorsuaq inituuvoq, pisariutiginera ila piareersarnerani. Taava aamma aningaasartuutit soorunami aamma eqqartorneqarput. Inuusuttut nunatsinneersut akilinermut højskoleriarnissartik soqutigigaat højskolip pisortaata oqaatigaa. Pilerisuttunik tusakatareerpugut. Tassa massakkut ilinniartooqqammersoq ataaseq kujataarmioq oqareerpoq nammineq piviusunngussappat pilerisuttorujussuulluni. Aamma allaminngaanniit tusagaqareerpunga aamma taamatut pilerisuttut. Ilinniartunik sulisunillu paarlaasseqatigiissinnaanermi aporfiusartut nukillaarfigineqaratillu uniinnarfigineqassanngimmata qaangerumallugit nunavut nunarpullu aaqqiissuteqarniarlutik sulissuteqarniarput. Nunavormiup naalakkersuisuata neriorsuutigivaa nammineq aamma uteruni tamakku eqqartussallugit taavalu paasiniassallugit maanngaanniit aamma uagut aporfiusut taakkua erseqqissassallugit oqartussanut, qulliunerusunut oqartussanut isumaqatigiippugut. Nunavumeersoq Nadine Anerniliaq Grisleth maanna Nunavumut utereersimalerpoq, tusagassiamilu matumani oqaaseqartilaarusukkaluaratsigu ajoraluartumik angumerisimanngilaq. Højskolemiissimaninili ilinniarfigilluarsimagaa højskolemi ingerlatsisut oqaluttuarput. Isumaqarpunga nuannarisorujussuugaa maaniinnini. Taamatut aamma malunnarpoq. Taava aamma una pikkunarisorujussuuaa aamma nuannaartoreerpasillugu assut, qanoq annertutigisoq maani ulluinnarnitsinni. Taavalu atuartitsinitsinni aamma maani højskolemi. Taannaannaanngitsoq kisianni aamma inuunitsinni ulluinnarni qanoq oqaatsigut atorneqartiginersut. Taanna assorujussuaq malunnartumik nuannaartorivaa aammalu ilikkagaqangaatsiarpasippoq aamma oqaatsitsinni. Nammineq nunamini immaqa imatut qallunaatut oqalunnerusimavoq. Taavalu nunatsinnut pigamik kalaallisut ilinniarnissani assut kissaatigisarsimagamiuk qangali aamma tamaannanngikkallaramili. Taamaammat kalaallisut oqaluunniarsarisarsimavarput. Aamma tunuarsimaarpasilaartupilussuunikuugami imatut ammavallaarnani immaqa oqarnissani ittoorilaarlugit. Naggataatigut aamma nalunngilara Facebookikkut kalaallisut saqqummertalersut aamma. Nadine Anerniliaq Grislethip oqaatsitsineq ilikkarnissaa kisimi inuttaanut tunnganngilaq. Ulluinnarni tuluttuunerusoq oqaluttuuvoq, taamaasillunilu højskoleqataasut nunatsinneersut aammalumi højskolemi sulisut ilanngullutik. Nadinemi oqaloqateqartarnermikkut tuluit oqaasiinik atuinissamut ilikkagaqalaarnissamullu periarfissaqarluarsimapput. Tassami ilinniarnissaminni maani aamma atuartut soqutigisorujussuaq oqaatsinik allanik aamma saqqummiussissallutik. Aammalu taanna malunnarpoq Nadine tamaaniinnerata kingorna aamma soqutigigaat atuaqataasut. Aamma taama isillutik imminnut tunniussaqatigiittarsimapput kalaallisullu tuluttullu aammalu soorunami inuttitut. Akilinermiut oqalunnissamut. Aamma taanna nalunngilara saqqummiutilaarnikuugaa tamaaniilluni atuaqatiminut inuttitut oqaatsit ilinniariaatillu tassami tamakkua saqqummiuttarsimagaat. Pattagiaasartartut illoqarfinni allani katersuuttalernerat isumassarsiffigalugu Sisimiuni pattagiaasartartut naapisimaartalersimapput unnussiuaaqatigiittoqarneranilu tusarnaartitseqqaarmata tusarnaariaqataavugut. Ullut 20 missaanni utilaassaagut maajimi tallimaani qilaliarfiusoq sapaatip akunnera 18-ip ingerlanneqarneranut atatillugu unnukkut katersortarfimmi aliikkusersoqatigiittoqarmat tusarnaarneqarsinnaasut ilagaat pattagiaasartartut arfinillit Falik Kleist guitarertoralugu appisimaartut. Falik Kleist Qeqqata Kommuniani sunngiffimmi sammisaqartitsinermi pisortaavoq, amerlasuullu eqqaamajunnarsivaat 1970-ikkunni 80-ikkunnilu pingasuullutik guitarerlutillu erinarsortartut Fali, Kasper aamma Liukkunni appisimaartartuusoq. Taamaalluni saaffigineqarsimavoq aperineqarlunilu Sisimiuni pattagiaasartartut qanoq iliornikkut katerisimaartilaarneqarsinnaanersut. Saaffiginnittup KNR TV-kkut takusimavai kujataamiut pattagiaasartartut katerisimaartinneqartut Sisimiunilu Falimut saaffiginnittoq misileerusuummersimavoq. Saaffiginnittoqariarmat illoqarfiup aviisia aqqusinernilu nivinngaaviit aqqutigalugit Fali pattagiaasarsinnaasunik aggersaasimavoq. Kajumissariallunga unnuaq aalajangersimasoq Amerlumi tassa katersortarfitoqqami naapisimaartinniarlugit. Taamaariarmat tassa naapisimaaqatigisimavoq unnuk siulleq inuit tallimat pattagiaasartartut soqutiginnillutik takkukkami. 2013-imi sapaatip akunnera 18-isiortoqarmat Taseralimmi unnussiuaarnermi pattagiaasartartut allat peqatigalugit Falikkut tusarnaartitserujoorput. Tamatumalu kingorna Fali pattagiaasartartunik appisimaaqateqallattaasarsimavoq. Sunngiffitsinni uanga guitarerlunga erinarsuataarnermi taava sammisarsimavarput ataasiakkaani soorlu maani nalliuttorsiornermi katerisimaarnerni imaat appisimaalaartarluta. Taamaalillugu tassa taanna ingerlaterujoortarsimavara inuit ataasiakkaat assigiinngitsut appisimaaqatigilaartarlugit ilungersuuttorujussuanngikkaluarlugu. Pattagiaasartartut Falilu qaammatini kingullerni sunngiffimminni sapaatip akunnerani ataasiarlutik sungiusaqatigiittalersimapput. Soqutigisaqatigiittut tassa ingerlagallarpugut massakkut imatut eqqartornikuugunarpoq peqatigiiffiliorniarluta kisianni tassa soqutigigatsigu nuannarigatsigu kajugeqatigiilluta taava tassa ingerlavugut taamatut. Sungiusartarpugut sapaamut unnukkut arfineq-marluk. Taanna ingerlanniarlugu tassa aalajangiussimavarput. Taava aamma soorunami soqutigivarput erinatoqqat imaluunniit pattagiyaasanik atorneqartartut assigiinngitsut, ulluinnarni immaqa tusarsaavallaanngikkaluartut tamakku aamma soqutigisorujussuuvoq sungiusassallugit. Naapittaleriaramik appisimaarsinnaasatik nuannarisatillu sungiusallattaartalerpaat. Atugassavut aamma taakku aalajangersornerat soorlu maani Sisimiuni qangali appisimaarneqartartut erinnat nuannersut. Sapaatip akunnera 18-isiortoqarnissaa pilersaarutaalermat unnussiuaqatigiittoqassammallu Fali isumassarsisimavoq pattagiaasartartoqatigiilersut appisimaartilaarniarlugit. Taava tassani akuuvugut aamma peqataaniarluta, peqataallutalu. Taava uanga tassa pingaartissimagatsigu aamma inuit peqataatillugit imatut erinarsuataartillugit. Soorunami pattagiaasartuinnaanniaruna aamma allaassagami taava inuit peqatigalugit erinarsuataartillugit taamaalillugit tassa aamma nuannarineqartoq paasivarput. Inuillumi nuannisarput qiimallutik erinarsoqataasarlutik qitillattaarlutillu. Pattagiaasarpalaarneq alianaagalugu aamma meeqqallumi aamma inuusuttullu aamma nuannisarpasissorujussuarmik assut. Pattagiaasartartut tusarnaartitseqqaarnerminni arfiniliupput, tassaallutik Jens Peter Berthelsen, Piitannguaq Kleist, Karl Lennart Ungaaq, Akku Otto Kielsen, Peter Willumsen aamma Peter Enoksen. Fali Kleistilu guitarertuuvoq erinarsorlunilu. Sisimiunili pattagiaasarsinnaasut amerlanerusut nalunngilaat. Kisianni tassa maani piffissaqarfigivallaarnagulu aamma ilaatigut pattagiaasassaaleqilaarlutik. Kisianni allanik pattagiaasanik aamma ilagut arlalinnik peqaramik iluatsillutik taamaalillugit ilai peqataapput pattagiaasat allat piat atorlugu. Kisianni tassa malunnarpoq arlaqartorujussuugaluarpoq illoqarfimmi suli amerlanerusunik peqaraluarpoq. Immaqa kingusinnerusukkut imaassinnaavoq aamma soqutiginnissagunik ilaaqqussinnaasut. Tassa isumaqatiginikuugatta ingerlaterujoorniarlugu sunngiffitsinni. Pattagiaasartartut tassa tikilluaqqusaapput. Sungiusaqatigiittarnertillumi ingerlallualereeramikku appisimaaqatigilluartalereerput. Pikkorissiartortut aamma malunnarpoq piffissaq sivitsoraluttuinnartillugu. Inuttai aamma nuannisartaqaat. Nalunaaqutaq 2 timer sinnilaarlugu immaqa sungiusartarpugut. Piniartut tamaasa oqartarput: Aa, nuanneraluaq. Tassa ila nuanneraluartitsiinnarlutik immaqa. Taamatut tassa ingerlarusaassaagut. Pattagiaasartartut Sisimiuni tusarneqallattaartalissasut qularnanngilaq. Pilersaarutigaammi aasaq manna inuiattut ullorsiornissatsinni aamma tusarnaartitsilaartassallutik. Taakkuuppullu unnuk manna takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.